icambere na mbere cokorwa nuko uwo ari we wese yokumva yuko ubuzima bwa Murundi ariko atihabwa. Aho rero bisaba yuko umuntu atahura yuko uwo ari we wese afise uburenganzira bwo kwiyumvira canye kuba mu vyiyumviro bitandukanye n'ivy'iwawe. Ica kabiri leta yogomba kumva ko ari bwirizwa ryayo imbere y'ubundi uwo ari we wese gukingira umurundi n'umurundikazi uwo ari we wese ahari hose, haba hano mu gihugu canye haba no mu mahanga, kandi ikamenya yuko ari nayo ikingira umuntu wese ari ku butaka bw'u Burundi. Ntivyumvikana rero yuko uyu munsi utora ikiziga ngaha ejo ugatora ikindi hariya, hirya ejo ugatora ikindi hariya, ntiwigere umenya ico enquête zashitseko ngo tumenye ni bande bica abo bantu. Ikigira gatatu, leta kuko keshi hakunze gutungwa gatoke inzego za leta na cane cane urwego rujejwe igendereza yuko ngo goba rufise uruhara runini mu bwicanyi mwene ubwo, nuko leta igomba kumenya neza, kandi sina leta gusa n'umurundi wari we wese, nuko ari wese yomenya yuko igihano cyo gupfa cyakuwe mu mategeko mpanavyaha y'u Burundi. Umuntu rero nimba yafashwe canye nimba yiketswe canye nimba yagirizwa ikinaka ntashobora guhanishwa igihano cyo gupfa. Binashitse naho ko yohanishwa icyo gihano bica imbere ya sentare bene umugabo babona abantu bose bakamenya ati urubanza rwaciwe rwasomwe, uwagirijwe kumbure yunguruje no kurundi rwego rubogwa nyene gutyo. Mugabo ivyo kumva ngo umuntu ngo yarafashwe ngo n'inzego kanaka haba ngo bamutora ari kiziga, ivyo nibitera soni. Leta nirabe ingene ivyo bintu ibikosora, kuko igize amatohoza yomenya bo bakora ivyo bintu, kandi leta ifise ubasha ku muntu wari we wese. Sinumva rero igituma ivyo vyoba uku ukwezi kuza n'ukundi atakintu na kimwe kigaragara yuko leta yoba yahagurukiye ingorane nka mwene izo. Ce rero nosaba yuko ababijejwe bo bihagurukira kuko biteza urubwa igihugu. Naho yoba ari umunyamahanga yaje akikika mu kiza akabikora, mu gihe leta itakoze itohoza ngo imenyeshe iti nyabuna cya kiziga batora ahanaka twarakurikiranye yapfuye mu buryo ubu n'ubu. Icyo gihe abatunga urutoke leta bo ntibazoreka kuyitunga urutoke, kuko nibwiza guhagararira ikibazo cy'umutekano w'ababa mu gihugu bose imbere y'ubundi muntu wari we wese.